saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩko ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ na Teresia Mwende, na tiamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kithure Kindiki kũweta katiba ta ketĩkĩlĩtye president kũsumbĩka kwa term ilĩ. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu. Katiba imesema tu. Lawrence Ngovi kũkathĩa Kalonzo Musyoka ayasya nĩwe ũtoetye kwosa kĩvĩla kya ũpresident 2027. The number of years Kalonzo has been out trying to fight for fairness in this country, no other member of the united opposition has really been able to sacrifice. President Ruto kũweta silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti ta yĩna kĩnandũ kya kũĩvĩa awau ma mbanga. Every accident, when a victim arrives in hospital, the first 24 hours is paid for by SHA. Na nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla finance bill, maandamano na ũteti. Nishukuru bunge, walipitisha sheria ya kutengeneza pesa ya Kenya tukienda mbele. Kila tarehe 25 mwezi Juni tutakuwa na sikukuu. Kama unaenda kwa maandamano, unabeba mawe, wewe si mtu ya kuandamana, wewe tutakushughulikia. Vilingi wa maũvoo. Nĩwĩtĩkĩlana na mũnini wa President Kithure Kindiki kana katiba kayĩtĩkĩlĩtye President asumbĩke kwa term ũmwe na aĩlĩte kũthi term ilĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa President Kithure Kindiki kana katiba kayĩtĩkĩlĩtye President asumbĩke kwa term ũmwe na aĩlĩte kũthi kwa term ilĩ. Ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Ũsũngĩo nĩtwĩthwa tũyosa nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa, katĩ wa atongoi angĩ, ũmũnthĩ nĩmakomana na mĩsyĩ vamwe na andũ ala mavithũkĩiwe nthĩnĩ wa maandamano ma Gen Z nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũlilikano kanisanĩ wa Nairobi Baptist. Aineena, Kalonzo nĩwasya kana matukũ 25 ma mwai ũyũ no nginya malilikanwe ta mũthenya wĩ mwanya kũlilikana amũika ala maaisye mathayũ moo mĩatĩanĩonĩ ĩno, ayendekethya mwako wa nthĩ ya Kenya kana monument ya amũika ala maaisye mathayũ moo yakwe, na kũelesya kana maĩ ngũmbaũ ila syeyumĩtye na mataĩlĩte kũla nthĩ ya Kenya. Susan Kavilie na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩla kana kĩla matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ maĩle kwĩthĩwa sikũkũ kũlilikana amũika ma Gen Z ala moowaiwe ĩvinda ya maandamano mwakanĩ wa 2024. Aiweta kana amũika asu nĩ ngũmbaũ sya Kenya. We have pronounced ourselves very clearly that the 25th of June anniversaries will be national holidays. In fact, the additional thing is there should be a monument that should be constructed in memory of these young Kenyans who lost their lives. And yet we continue to see these atrocities continue. We hope that Mr. William Ruto, having just recently come from the G7, that he will have acquainted himself with some of the international values that accompany countries that proclaim democracy and the rule of law. That he will have been reminded that Article 37 of the Kenyan Constitution, the right to hold peaceful demonstrations, is a basic right in this country. Aineenea kanisanĩ wa Nairobi Baptist kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na mĩsyĩ vamwe na atongoi angĩ kyathĩnĩ kya kũlilikana ala mowaiwe ĩvindanĩ ya maandamano matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ mwaka wa 2024, Kalonzo ĩngĩ nĩwaweta kana ĩseso ya kũĩva andũ ala matiiwe nĩ thayũ kana maũmĩa ĩvindanĩ ya maandamano yaĩle kwĩthĩwa na umĩlu. There will be monetary, yes, monetary compensation, which must also be administered in a transparent manner. We still hold the view that the body constitutionally responsible for this is not Office of the President, but the Kenya National Human Rights Commission, so that there will be seen to be equity and justice. Kavindanĩ kau, mũnini ũũ wa president wa tene nĩwakany'a maovisa ma volisi ĩũlũ wa kũtũmĩa vinya mwingĩ ĩvindanĩ ya maandamano ala mavanĩĩw'e ũtwaĩw'a wa kana wa kyumwa kĩĩ. We do not therefore expect the police to be trigger happy again next Thursday, the 25th, because if they are, they will be held responsible, each one of them. We want Kenyans to actually get note of every trigger happy policeman, or of course their superiors, because persons holding the highest responsibility will be held to accountable. These are basic things. Therefore, we do not expect chaos in Kenya perpetrated by the Kenyan police. We want to demand that this government allows the families of the victims and friends to honor these heroes in peace, to honor them in dignity. And we do not want to see any trigger-happy policemen again causing loss of life or any injuries. We have had threats coming from this government. We heard the president himself speak, warning people against coming out on the 25th. PS Omollo, we heard him warn, and now we are hearing all the Kenya Kwanza or UDA politicians across the country issuing warnings against peaceful demonstrations on the 25th. That will be Thursday. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwathekeea ngalĩko ya kĩũteti ya ũlei na onthe ala meweta kana President William Ruto etongosya term ũmwe. Aiweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya kanengete President ũla wĩkalĩle kĩvĩla ĩlungu ya myaka 10 ya ũtongosya. Kindiki avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ kana wa makanisa maingĩ kũũya kĩlĩonĩ mbunge kya Soy, kauntinĩ ya Uasin Gishu. Ĩngĩ nĩ ũnyũũkanĩ mũvyũ kwa ene nthĩ ala mavangĩtwe ũtwaĩĩsya maandamano matukũ 25 mwainĩ ũyũ wa thanthatũ, ma kũlilikana amũika ala matiwe nĩ thayũ yĩla meyumĩtye kũtwaĩĩsya maandamano maileana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, na vala waweta kana ala makalua nduuthĩ makoosewa matambya mai ma kĩmĩao. Mwaka mweũ nĩwatũmbanĩsye maũvoo. President, wapi vidole ya two term? Kila mtu nipatie, tuende. Mũnini wa President Kithure Kindiki avikĩte kaũndĩnĩ ya Uasin Gishu kĩlĩonĩ mbunge kya Soy, na vala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi wa makanisa maingĩ nĩwatongoesya mwalĩ wa two term. Aiweta kana vate nzika President William Ruto no mũvaka asinde ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027 na kũminũkĩlya tamu syake ilĩ. Mtu akichaguliwa kama kiongozi wa taifa, kama rais, apewe miaka 5, afanye kazi, aanze miradi, alafu aongezewe miaka mingine 5 ili akamilishe ile kazi ambayo ameanza. So the constitution envisages a 10-year period for a president to bring policy, to bring programs, not just to start them, but to start them and complete them. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema two, katiba imesema two. We karibu Kindiki we. Kindiki yĩngĩ nĩwavũthĩsya wĩtano wa maandamano ma kũmalilikana amũika ma Gen Z na ala matiiwe nĩ thayũ ĩtina wamo kwĩkonia nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, vala waweta kana onthe ala meũkwatĩkana mayananga malĩ ya ene nthĩ nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩmĩao. Nashangaa kusikia kwamba wale wachochezi ambao walikuwa wanaitisha maandamano ati kwa sababu ile finance bill imeleta ushuru mpya, baada ya kuanikwa, Sasa wamegeuza mjadala, wamesema ya kwamba ni sawasawa, finance bill haijaleta mabadiliko, finance bill iko sawa, lakini tutaendelea na maandamano. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba finance bill na budget na ule mswada wa fedha ilikuwa kisingizio. Wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. On Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya. Na hakuna mtu atatisha sisi, tusilinde mali na maisha ya wananchi. Mwenye anataka kupiga kelele kwa pale mtaani, apige kelele yake, jioni aende nyumbani. Lakini mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuumiza wananchi, msahau. Ngoi ingĩ na ila syatianĩte na Kindiki nĩsyaweta kana maandamano ma mwaka ũũ mena kĩeleelo kĩvithanie, na vala makũlya amũika ũndũ ũmwe na ene nthĩ kwema kwĩkonia nthĩnĩ wamo. That maandamano has no agenda, has no complaint, has nothing. We want to tell them that if they want to seek government, waende kwa raia watafute kura. Kama ni hiyo finance bill, hakuna kitu iliongezewa ya kuumiza wananchi, kwa hivyo hata sioni haja ya hayo maandamano. Kwa hivyo tujichunge, tusiingie kwa maandamano yenye iko na vitu wameficha pale nyuma. Ni Nilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũnene wa athũkũmi kauntinĩ ya Masako, Lawrence Ngovi, nĩwamũkũnĩa maleve mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, aiweta kana Kalonzo nowe mũtongoi e weka ũla wĩthĩĩtwe aitetea haki sya mwene nthĩ kwa ĩvinda yĩasa ateũvũnyanĩa mwene nthĩ wa Kenya. Aineena ĩtina wa ĩseso ya kũmaandĩkĩthya amwe ma ala mekwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi na kyama kya Wiper kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko. Ngovi nĩwamakũlya Akenya kũmũkwata kw'oko Kalonzo ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na ũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Caro Mũnywoki ena maũvoo. Nionesheni na mikono. Nionesheni na mkono ile cha uo, si ndio? Hapa vai uongo, si ndio? Hatudanganya. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũmaandĩkĩthya ala mekwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi kwĩsĩla kyamanĩ kya Wiper, mũnene wa athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, nĩwamũkathĩĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka na kũweta kana Kalonzo nĩwe mũtongoi ũla wĩthĩĩtwe eyumĩtye kũtetea haki sya mwene nthĩ kwa ĩvinda yĩasa, o na ĩtina wa kwathwa kũnengwa ũtongoi nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, ndaaĩsa kwĩtĩkĩla nũndũ wa kĩũngamo kyake na kũlea kũvuthanĩa Akenya. The number of years Kalonzo has been out trying to fight for fairness in this country, no other member of the united opposition has really been able to sacrifice as much as Kalonzo has been able to sacrifice. When you listen from people from Nyanza, they are saying a time has come for them to pay the debt, because Kalonzo has been able to stand and support Raila for the last 15 years. Kalonzo was there supporting Kibaki. Kalonzo was there supporting democracy in this country. O kavindanĩ kau, Ngovi nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ Akenya kũmũkwata kw'oko Kalonzo ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ mũnene wũkĩte wa mwaka wa 2027, aiweta Kalonzo nĩ mũtongoi mũseo ũla ũtonya kũtongoesya nesa nthĩ ya Kenya. When elections were held, Kalonzo has been promised a lot of things. He's been called to come in and work with the government. He's been called to come to be the speaker. He's been promised all goodies, but because of the interest he has for this country, he has declined all this. So I want to ask Kenyans to, for sure, for once, support Kalonzo and see what is this good dream he has for the country. O ĩngĩ, mũtongoi wa amũika kyamanĩ kya Wiper Umoja Julius nĩwakathĩĩa kyama kya Wiper aiweta takyo kyama kĩla kĩseo, na matanavikĩa ĩvinda ya ũsakũani nĩmakwĩthĩwa mena maovisi maingĩ ma kyama kya Wiper ma amũika nĩ kana kwaĩlya kyama kĩu. Wiper Party is one of the best parties that they have got the profile that they sell themselves. At least we are 70% in terms of the youth structures that we have in the whole country. That one is a plus because if you compare it with the 2022, we were around 55% in terms of the young Wiper Patriot offices nationally. Right now we are around 70%. So towards the end of this year, we'll have moved from 70% at least even to something like 80%. That one's a plus. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Mavoko kauntinĩ ya Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti yĩ na kĩnandũ kĩ mwanya kya ũthĩnĩkĩa na kũĩvĩa awau ma mbanga sya mĩtũkĩ ndĩvi sya ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa 95 wa kĩla mwaka wa kĩsese kya ũiiti wa mĩtũkĩ kya St John's Ambulance, ũmbano ũla watwaĩwe vomanĩ ya mũsumbĩ kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩngĩ mũsumbĩ nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩkwĩthĩwa yambĩĩa kĩsese kya mbee kya ũiiti wa mĩtũkĩ kana dispatch center vaa nthĩ ya Kenya mũthyanĩ wa mwei wa mũonza, aiweta kana kĩsese kĩĩ kĩkethĩwa kya ũthesya na kumya ũiiti wa mĩtũkĩ na mũno mavindanĩ ma mbanga. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto aineenea ũmbanonĩ wa 95 wa kĩla mwaka wa kĩsese kya ũiiti wa mĩtũkĩ kya St John's Ambulance vomanĩ ya mũsumbĩ kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, ve na kĩnandũ kĩ mwanya kĩla kĩkaĩvĩa awau ma mbanga na ũiiti wa mĩtũkĩ ndĩvi masivitalĩnĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya masaa 24, kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka na ũiiti wa mĩtũkĩ, na mũno mavindanĩ ma mbanga sya mĩtũkĩ. Under the universal health coverage in SHA, we have also established the Emergency Critical Care Fund, and henceforth, every accident, when a victim arrives in hospital, the first 24 hours is paid for by SHA for everybody, those who are registered or those who are not registered. And we are on course in providing adequate resources to make sure that that service is available to all Kenyans. O wĩ o vo, mũsumbĩ aiweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa ũũ wa ũiiti nĩũkwambĩĩsya kwakwa kwa kĩsese kya mbee kya ũiiti wa mĩtũkĩ kana dispatch center vaa nthĩ ya Kenya mũthyanĩ wa mwei wa mũonza nĩ kana kwaĩlya na kũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. Kenya will launch its first national ambulance dispatch center, becoming only the second African country to establish a nationally coordinated ambulance dispatch system. The center, which is scheduled to be launched at the end of July, this is next month, will be integrated into our digital health infrastructure and powered by the Digital Health Agency, enabling faster coordination, real-time deployment, and more efficient emergency response across the country. Kavindanĩ kau, maũndũ makonetye kĩsomo, mũsumbĩ aiweta kana silikalĩ nthĩnĩ wa mbanjeti ya mwaka wa 2026, 2027 nĩyongelete mbesa sya kũkwata mbau kĩsomo kuma silingi mbilioni 702 kũvikĩa silingi mbilioni 784 nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a. Tumeongeza budget ya kusomesha watoto wetu kutoka bilioni 702 mpaka bilioni 784, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Atongoi ya atumĩa Ekũyũ, akũni ma viasala, amũika na ikundi sya mwaitũ nĩmamũkathĩa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa kĩthito kĩla ũendeeye na kwĩkĩa kũĩkĩĩthya kwĩna mũuo, ngwatanĩo na maendeeo kauntinĩ ya Masakũ. Maineena ĩtina wa ũmbano wa kũneenanĩsya maũndũ makonetye mũuo na maendeeo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaweta kana Ngavana Wavinya nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma aka ala matongoetye na meyumĩtye kũmũthũkũma mwene nthĩ vate kũleela, o tondũ Caro Mũnyuoki ũkũtũelesya. Atongoi aa me kĩvathũkany'o me vo ma nzama ya atumĩa ma Kĩkũyũ, amũika, amwaitũ, na akũni ma viasala kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ Ndung'u Mwaũra, na ũla nĩ ũmwe wa nzama ĩsu ya atumĩa ma Kĩkũyũ. Aineena ĩtina wa ũmbano wa Ekũyũ ala mekalaa vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana ngavana Wavinya Ndeti nĩwĩkĩĩte kĩthito kĩnene kũmũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ o vamwe na kũĩkĩĩthya mũuo na ngwatanĩo kwa kĩla mũndũ, na nĩmakũendeea kũmũkwata kw'oko ũtongoinĩ wake. Kila mtu ajitetee na kivyake. Madam amejitetea. Na nimesema tumepewa bursaries, tushapewa. Tumepewa hizi jiko za energy saver, tushawapewa watu wetu. Na hata biashara, we are treated like those other people. Hakuna special treatment. Mkikuyu akilipa kodi, Mkamba analipa kodi. Sababu anafanya biashara. Na hiyo biashara tukilipa kodi, hiyo pesa inarudi kwa njia nyingine. Either mabarabara, bursary. Amwe ma atongoi ma amanyĩw'a kuma sukulunĩ wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Masakũ o ĩngĩ nĩmamũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti nũndũ wa kĩthito kya kũnengane mbasarĩ ĩvinda yĩla yaĩlĩte, o vamwe na kũete movundĩsyo ma MYS ala matethetye namba nene ya amũika kwĩsĩla kũkwata ũmanyi ũla waĩlĩte nĩ kana kũkwata mawĩa me kĩvathũkany'o ateũmavathũla. She is working very well and providing bursaries for the needy students, and many have benefited from this. Also, in the attachment and the internship, the policies developed about the attachment and the internship are so much helpful, such that the comrades from different communities who come to study in Machakos get opportunity to study here and are paid for the internship opportunities. O vamwe na ũu, nĩmaweta kana Mwandu Wavinya Ndeti nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma aka ala mena ngelekany'o nzeo ĩtonya kũatĩĩwa nĩ atongoi ala angĩ, o vamwe na eĩtu anini ala mendee na kwĩana kuma vaa nthĩ ya Kenya. One female leader, we see Her Excellency Wavinya Ndeti as an example to also the young mothers, to the ladies, and also to young girls from all communities. She has been a reflection. We have seen shaping, she has shaped us in terms of resilience, in terms of accountability, in terms of even nurturing people from their young age. Kwa hivyo tunaamua ya kwamba kutoka leo, mkono ni kwa kuunganisha watu wote, Wakikuyu wote wa Machakos na Wakamba, kama Gema, tujenge taifa letu kwa umoja na kuongelea mambo zetu ambazo tunajua Mungu ametubarikia. Tujenge nchi yetu na upendo na umoja. Kũgwetha mĩkũrĩra igũrũ ĩ, Eliza rĩkũ ĩ, haĩ oya ki. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya nĩ mathoi ma atongoi matanamba ũmasakũa nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmatetewa na kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Wĩtano ũla waumw'a nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya aĩmi, Engineer Titus Musyoka, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ekali ma wodi ya Kĩteta Kĩsaũ. Titus o ĩngĩ nĩwatũmĩe ĩvuso yĩĩ kumya wendekethyo mbuloka sya maembe ivetangwe kwa kĩla ũkũweta ta itũmĩaa kĩlĩko kũvena aĩmi, ayendekethya aĩmi maseũvye ngwatanĩo ila syũmatonyethya kũthoosya maembe moo vate kũvenwa. Titus Makau ena maũvoo. Aineena akomanĩte na amũika ma wodi ya Kĩteta Kĩsaũ, Titus nĩwamenda ene nthĩ kũsakũa atongoi ala matonya kũmatetea, kũsyaĩĩsya mawĩa ma silikalĩ kwĩanana na walany'o wa mbunge, o ũndũ ũmwe na kũseũvya mĩao ĩla ĩtonya kũmatetheesya kũtetea ene nthĩ. Wenda kũneenea mavata ma andũ maku. Kũneenea kyaũ? Mavata ma kyaũ? Ma andũ maku. Ĩsu yĩtawa representation. Waneenea mavata, na vata ũsu wooswa, wĩa ũsu ũyambĩĩa ũthũkũmwa. Naku nĩũkũsyaĩĩsya kana wĩa ũsu wakũnwa kwĩanana nũndũ maũndũ mekĩte ata? Malanĩtw'e. Nĩtwaeleanwa kĩu? Ĩsu yĩtawa oversight. Ũsyaĩĩsya wa wĩa ũla ũũkũnwa nĩ silikalĩ. MCA nĩ kũseũvya mĩao. Kũseũvya kyaũ? Mĩao. Mĩao. Ĩsu yĩtawa legislation. O ĩngĩ nĩwendekethya mbuloka sya maembe iiketĩkĩlw'e kũlika mĩũndanĩ ya aĩmi nĩ kana kũsiĩĩa aĩmi kũvenwa, vala wendekethya athooi ma maembe mavikae ikundinĩ sya aĩmi nĩ kana kũĩkĩĩthya aĩmi aa nĩmathoosya maembe moo na thooa mũseo. Oyu maembe matũthĩnisye ũu, nĩtũkũne mbuloka syonthe nza. Tumye mwĩao wa vai mbuloka yĩla ũtũthooa maembe va Makũe. Maembe onthe matewe nĩ nguthu sya aĩmi, ila yĩtawa cooperatives. Tũkoka tũkew'ana tũkasya maembe maitũ tĩta silingi 15 yembe yĩva? Ĩmwe. Osaa kana wĩka ata? Kana osa. Nũndũ mbuloka ooka, eũka athooa silingi 5. Na wethĩa ate 15 ũsu ũendaa, waĩlĩte kũtwawa. Ĩtaeleana? Na tũyaa, no ĩthĩ ithi tathelelwa va. Titus o ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩwa me metho vala wathingĩlĩĩla ethĩwa ene nthĩ nĩmekũsakũa mũtongoi ũla ũte wa maendeeo, meendeea kwĩkala kĩvindunĩ. Endo ĩthĩa mũndũ nĩwĩsĩ ena network sya ũkusya syĩndũ, ũkethĩa nĩ syĩndũ isyoka katika ward. Na taema kũsakũa andũ mena kyeni, ĩĩ nĩmũtavye. Ĩkala vaa ngokominĩ. Ũseo ũkethĩa ĩ, ona tisakũa atongoi, taĩla ũsyaa kyamo mena potential. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ sub-kaũntinĩ ya Mbooni kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo ũũ witũ, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma selikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate Mũte kũtindĩa kusũsya mathangũ, no mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na nĩna ũthokya. Ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩmendeka kũtaa amanyĩw'a ala maendee kũthi mĩsyĩnĩ ũthũmũonĩ mũkuvĩ, na ũngĩ kũola mĩtuo mĩthũku masukulunĩ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ asomi kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ Doctor Rosalia Mumo kuma Matũngũlũ, ala makomanĩa kanisanĩ wa AIC Mbũni, vala ĩngĩ maweta mathĩna ala maumĩlĩte masukulunĩ nĩ wonany'o wa ũvalũku nthĩnĩ wa mĩeele ya amanyĩw'a. O tondũ nĩmenda silikalĩ kũlekasya ilovia sya masukulu tene na kũtetheesya aũngamĩi ma masukulu kwĩthĩwa na ĩvinda yololo kũendeesya kĩsomo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu daktari. Na asyai, syana nĩsyũkĩte midterm. Nakũlya asyai mose ĩvuso yĩĩ, ma interact na syana syoo, nĩ kana methĩwe na bonding. Na mayĩthĩwa na conversation kana ũneenany'a wa nĩ kyaũ kĩũmathĩny'a, nĩ kana asyai maelewe syana nesa, nasyo syana ielewa na asyai nesa. Na kwa ũu, twĩthĩwa na ũtw'ĩkany'o mũseo wa mũuo vaa Kenya, na mũno mũno vaa Ũkamba kwitũ, na maũndũ ma mĩkomo na ma unrest ma masukulu nĩmeũthela. Nayo silikalĩ na ũtawala nĩkwĩthĩwa na ĩvinda ĩseo mũno na ĩvinda yĩ laisi ya kũea syana na kũendeesya nthĩ yitũ ya Kenya na mbee. Nakwa nĩ kũneena na ndineenie asyai na partnership yonthe ya kĩsomo. One, nĩ kana twĩ worried nũndũ wa kĩla kĩendee masukulunĩ na more ma strikes nthĩnĩ wa masukulu. Na ndyasya, as much as we want to blame i syana, twĩ na blame ĩngĩ twenda kwĩsĩlya the stakeholders na also even the parents. Nĩ kwasya ĩla kana kakwatwa nĩ spirit ya kwenda kũvĩvya sukulu, no twasye discipline ndĩambĩĩasya vaa sukulunĩ, discipline yenda kwambĩĩsya vaa mũsyĩnĩ. Kwoou asyai twosei majukumu ma kwamba kũneena na syana sitũ, tũitae, tũinenge the correct guidance. Kĩla kĩngĩ nĩ kwasya nao silikalĩ nao yĩ na role ya ũplay. Nũndũ syana ila iũ blame sukulu nũndũ wa provision kana syĩndũ itevo vo itembĩke, nĩ kana nũndũ capitation ti ndũme. Kwoou ĩkatũmwa in good time, nao masukulu me facilitate nĩ kana wĩthĩe syana nĩsyanewa kĩla ikwenda. Syana iikambĩĩe kũkitĩa nũndũ wa lĩu inaĩsaa wĩ kavanga na nũthũkie. Syambĩĩe complain nũndũ wa small small things, nũndũ namo alimũ mai na mbesa matonya kũ facilitate syĩndũ isu. Na tũilika nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, kwaĩ ĩvyũvĩ yingĩ ya kĩũteti ĩvindanĩ ta yĩĩ myaka ĩlĩ mĩvĩtũku kumana na kũvĩtũkĩthw'a kwa wendekethyo wa ilovia wa 2024. Ĩvyũvĩ yĩu yoonekie yatheea kwa kĩlungu kĩnene mwakanĩ ũũ, na ĩtina wa wendekethyo ta ũsu wa mwaka ũyũ wa 2026 kũvĩta mbungenĩ wa kana wa kyumwa kĩĩ. Ĩndĩ ambunge 187 maatĩĩa kana maatĩĩa mbunge wa kana ũsu wa kũkũna kula, ĩtambya ĩla yĩendee kũkĩlya mokũlyo maingĩ mbee wa mosũngĩo. O na ũu wĩ o vo, maũlilikano ma amũika ma Gen Z ala mooaiwe maeleana na kũthũkũmĩthw'a kwa Finance Bill mwakanĩ wa 2024, ala mavanĩĩwe wa kana twathi, meoneka maendeeye kũya silikalĩ mũtwe. kũkonya ũndũ wa kũmasiĩĩa maikethĩwe na wanangĩko wa malĩ ya ene nthĩ na wasyo wa mathayũ. President William Ruto na mĩvĩa ya ũsesei silikalĩnĩ ĩyumya ũkany'o mũvyũ wa ala mekwothothea nduuthĩ kavindanĩ kau ngalĩko ya ũlei kwĩthĩwa yĩendeeye kũmantha marks ma kũendeea kũleana na ũteleva wa President Ruto vaa Kenya nthĩnĩ wa maandamano ala mavanĩĩwe wakana ũsu. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya wakana kĩla kĩnene kya kũkũnĩa kula mũswada wa mbesa wa mwaka wa 2026, abunge 122 manaũkũnĩe kũvĩtũkya namo abunge 40 maũkũnĩa kũvalũkya. Mũswada ũũ ũvanĩe kwongela silingi bilioni 174 nthĩnĩ wa koti wa trilioni 3.5, ila mũvĩa wa KRA ũvanĩe kũkolany'a mwakanĩ twathi wa mbesa kũkwata mbau bajeti ya trilioni 4.8, ĩla ĩnasomiwe mbungenĩ kyumwa kĩvĩtu nĩ minista wa kĩnandũ John Mbadi. Mbee wa ũkũni ũsu wa kula, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aneenenganie mwolooto kwa abunge ala me ũkalĩkonĩ wake kũũvalũkya. Ĩndĩ ũsengy'o waumĩlĩte na abunge 187 kũema kũvika kĩkalonĩ kĩĩ. Evo mũbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ũla wĩthĩĩtwe aikosoa silikalĩ kwa kĩlungu kĩnene. Nataka nishukuru bunge, walipitisha sheria ya kutengeneza pesa ya Kenya tukienda mbele. Na nashukuru bunge zaidi kwa kuweka wazi na kutoruhusu watu wa porojo na fitina na propaganda waendeshe propaganda zao katika taifa letu la Kenya. Kwa mara ya kwanza waliulizwa kule bunge, kama unasema kuna kipengele fulani inadhuru Wakenya kwa njia fulani, tuonyeshe kipengele hiyo ni gani. Walishindwa kwa sababu ni matapeli na ni waongo. No myaka ĩlĩ mĩvĩtu ĩla mũswada ta ũũ ũthotheie ivĩvĩ ingĩ ya ũkitati na maandamano ala matie mbee wa mũika 60 ma Gen Z mate thayũ. Mũswada wa mwaka ũũ ndwĩ na ivĩvĩ ingĩ mũno, ĩndĩ maũlilikany'a ma mũika ma Gen Z ala mauaie matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ mwaka tu nĩmo maendee kũkĩlya ĩvĩvĩ yĩu, vala kyumwa kĩĩ ngavana wa Siaya James Orengo, mũtongoi wa kyama kya PLP Martha Karua na ngavana wa tene wa kaunti ya Makueni Professor Kivutha Kibwana na makundi ma kũtetea ene nthĩ manaendie kũmwona Inspector General wa Volisi Douglas Kanja kũnengana notisi ya maandamano asu ma maũlilikany'o kyumwa twathi. Ndiyo nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. O na ũu wĩ o vo, President William Ruto na mũvĩa wa ũsesei va nthĩ ya Kenya nĩmanaumisye ũkany'o mũvyũ kwa mũteti o na wĩva ũvanĩe kũtũmĩa mũika kũlua nduthi na kwananga viasala mũthenyanĩ ũsu wa maandamano. Those who have issues, they want to protest. Those who have petitions, their right is guaranteed. But so is the right of children to go to school and citizens, farmers to go to the farm, business people to go to do their business, workers to go to work, and everybody must do their thing, respecting the right of everybody. One right cannot be subordinate to another right. Sisi wote tuheshimu sheria. I want to see those leaders themselves, their children and their supporters wakuwe mbele. Because these leaders, what they do, wana encourage watoto wa wenyewe wakuje barabara, alafu wao wenyewe wanaenda kulipa goons na thugs wakuje na machetes na panga na all that to attack people's children and people's businesses. Your Excellency, with due respect to the Article 37, any person on Thursday or any other day that will be in the streets with a machete, with a stone, with matchsticks to burn police station, to burn a court, with a sack and a bag to loot anyone business, will meet the full force of the law. Na vatiele myei 13 mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩwa ngalĩko syonthe itatũ sya kĩũteti vaa Kenya siendee kwĩmanthĩa ũatĩĩi. President William Ruto na kambi yake silikalĩnĩ meonany'a mũĩkĩĩo nĩmeũsyoka ũtelevanĩ wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ twathi. Nayo ngalĩko ũlĩ na kambi ya Linda Mwananchi mayina mwalĩ wa one term. Lakini nataka Bwana Ruto aelewe kwamba haitoshi kwamba unalipa tu ridhaa. Kwanza, hiyo kisheria ni wazi kusema umekubali. Hiyo ridhaa unayolipa ingeandamana kuomba msamaha kwa Wakenya kwa sababu uliruhusu polisi wako wakatumia mamlaka vibaya. Sisi kama serikali badala, the government in waiting, tumeamua kwamba tarehe 25, kila tarehe 25 mwezi June, tutakuwa na sikukuu, public holiday. Wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi, tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Nĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ ũlilikany'a kana no ndatĩka mbũthũ syũkĩte na wĩthĩwa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ no ũseo ngaũnengeleelya ũndũ ĩthaũ ya World Cup yetha yathaũkwa ĩla yathela ndatĩka mbũthũ syĩ vau ĩtina. Timu wa Spain nĩwakũna timu wa Saudi Arabia mbao 4 kwa vathei. Timu ya mbee ya Spain yavingwa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Lamine Yamal ndatĩkanĩ ya 10, ya kelĩ na ya katatũ ila syĩ sya ndatĩkanĩ ya 21 na ndatĩkanĩ ya 24 kĩatĩanĩsyo syavingwa nĩ Mikel Oyarzabal, na ndatĩkanĩ ya 49 mũndũ Hassan Tambakti ĩndĩ nĩwavinga mbao ya kana ĩthaũ ĩla yathaũkiwa kũya Atlanta Stadium kũya Atlanta. Na ĩndĩ ndiũlilikany'a mwendonĩ wa saa 4, Belgium metha maithaũka na Iran. Twĩmendee ĩthaũ ĩseo. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, neethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa ũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Yu tũtia mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũikwendea ũsyaĩĩsya mũseo. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kwĩkwatwa kwĩthwa matu, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 21. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 22. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.